Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 bala 30 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, arsaq saq-eu garkawv kawv ma laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 6-anr nae 20-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq ngaq-anr heulof-aer aer-eu mae. Dawq heudeuq-aq, tsaq dui dawr duidui-awr, jan duidui paq-aer ghae-eu dawqdeuq mae. Khoernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr, Yawsanr Miqyaer bif-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer pyaeqghae-awr, ghawqmyanr maqghae-aer pyeuflar-eu garkawv aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr bimaeq ir-euq mae. Yeqsur aer-eu, Narhaq-awq. Ngar yawkawr-aer oe ma. Sanqbof heu taf lafkhoer maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Ngar, Yorhaq-aq, garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr yagaq yamawr-euq ma. Garkawv heudeuq-anr ngar yagaq yamawr ghaq ngae, ngaq-anr garkawv heudeuq bisiq bimawr laf-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq-euq aqkuir dawqpae gavbyav-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu laer ghae-euq ma. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aer-eu, Teulof-aer taqghae. Ngar-aq, nawq lof-aer Miqyaer-euq zaqkhav tiq ghaq pyeuf-eu nawq-euq cawq ma. Nawq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq pyeuf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq hawr-eu sanqbof heu taf lafkhoer khar boftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq cawq pyeuf-eu ma. Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Khoernar, aqyawf ngaq-anr heulof-aer aer-eu mae. Sanqbof heu taf lafkhoer maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawqdeuq-anr aqcawq maqbi siqni taq lavzaf taq. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heudeuq dawqtawvluf pyeuflar-eu aryamq paelar-euq mae. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq yawhaiq jeq mr tsaf ghae-awr, yawjawf jeq mr-eu tsawrhaq deuq yawjawf jeq mr tsaf ghae luf-ur. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq yawmuiq jeq mr tsaf ghae-awr, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq maeqhu paw muiqdav shawrdav lef luf-ur. Yeqsur aer-eu, Narhaq-awq. Ngar yawkawr-aer oe ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr kharsar dzeur-euq lof-aer geuvni lafsawq bif-eu gharduq ngar oe ma. Ngar-aq, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Danqbae-eu jeq hawr-eu arsaq saq-eu jeq ma. Yawqha-euq paerkhanq paermanr yawmuiq paq-aer tsiqshawr-eu baqdanae, daef-eu saflar arbawr-euq arsiq yadzaq-awr, meuq khoermeuq-eu lankhaeq-anr nae meuq-anr ya urler-eu aqkawq-aq, za-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aerkhawf, daefjawf duidui-euq tsawrhaq deuq, mawloq jamaw mr-eu tsawrhaq deuq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq, aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq deuq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq, ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu lafkhoer jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq, heudeuq-aq, meuq-eu lafnyir yajawr taef-a. Ngar Yeqsur-aq, Kalizaq armur lafkhoer garkawv heudeuq nawmaf-anr bi aer gaq-eu gharduq, ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-eu ma. Ngar-aq, Daqbir-euq zaq ma. Aqguir shawqga shawqmuir pyeuf-eu ma. Yawsanr Miqyaer hawr-eu danqdzaq ir-eu laer ghae-eu zaqmiq khoerghaq lar-awq laer aer-eu mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf lar-awq laer aer-awq. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq deuq daef-eu saflar ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq. Sanqbof heu taf lafkhoer anr-eu maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawq heudeuq-anr kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawkhav khav-aer yanr-eu gharduq, ngar Yorhaq heulof-aer aer-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq dawq tiqdawq nav dawvlanq nar, aqyawf yadaq-eu khaeq-eu khav-eu jeq uqtaf, sanqbof heu taf lafkhoer aertaq-euq khaeq-eu khav-eu jeq, Miqyaer aqyawf-anr par ciq pi taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq nav maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv aertaq-euq sanqbof heu taf lafkhoer anr-eu dawq tiqdawq yurdzae nar, sanqbof heu taf lafkhoer aertaq-euq saflar bidaef-eu arbawr-euq arsiq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu meuq-anr jav-eu aqyawf-anr of-eu jeq Miqyaer nae bi yurkhof jir taef-a. Garkawv heudeuq dawqtawvluf sarkir kamq-eu ghaq aer-eu, Ngar yawkawr-aer oe ma. Marmarni yawkawr-aer oe ma. Aqmiq. Sanqpaq Yeqsur-or, oe-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sanqbof gui ngae, arsaq saq-eu garkawv kawv ma-anr jeqhuq gui-eu ngaq-euq cawq tiq ghaq jawr-eu ma. Sanqbof gui-eu shaqzanq khavbaev bipyar larni janr-eu ma tawr laer aqyawf aer-eu mae. Kalizaq deuq khawf khoergar dur-eu mae. Aqdui-aq, arsaq saqlar ngae, aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv aqdui siqnya taq-euq mirnae, banqgha duidui luf-eu aryamq-anr, kharshaq maqshaq shaq-eu aryamq-anr, aqdui nuima sarlaevni jawrnya-euq mae. Khoerlof-aer nuima taq-eu jeq-anr bi awq dzaeqlar-eu laer, ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 5 lafkhoer aertaq-euq mae. Ciqtaeq taq-euq nuisar of-eu jeq laer khawf aernya-eu mae. Khanqlanr duidui paq-aer ghae-eu jeq javmyaq-eu iqnan-euq aryamq sarka-anr, aqdui ciqdaq-eu ciqcurni ghae-awr, dirdaq-aer noeqtsov taq-eu ghaq-anr aermawf-eu mae. Mirkhanq cawv-ir, cawqdeuq coq-ir, Kalizaq armur piqtaeq, iqmalavshav gorlar, gawqjawq byavle khawf, aqdui yawsar sar-aer daefnya taef-a. Aqcawq khoernav nav-aer shaqluf ngae, aqdui khoerlof-aer aqjox-aer daefnya ta. Sanqpaq oe-eu aryamq keuvle shaw-iq mae laer siqnya-eu mirnae mae. Aqyawf dawqpae oekeuv taq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq larghov-anr oekeuv taq-euq mae. Aqgeu ngae maqkaq, urle-awr yawlaeq dawqtawvluf-anr lavtsaq jir taef-a. Mirtsaq tanqkhawr heu hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq-euq mirkhanq pyeuflar-awr, Sanqpaq Miqyaer yawshaef khanqsaer huiq-eu mae laer siqnya-eu jeq, lavsav ircuf byan-eu lof-aer mirtsaq khoertav byan-ir taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngar yawkawr-aer oe ma. Marmarni yawkawr-aer oe ma. Iqnan pyeufnya mae. Aqyawf-euq sanqbof lafkhoer arsaq saq-eu garkawv kawv ma khoer, aqyawf nae arsaq saqtaq-euq dawq mae. Sanqpaq-or, arsaq saq-eu garkawv bisiq laf-awr, ngamaf yawdaef daef-eu guv-eu jeq lavbyov-euq mirnae guiqlanq huiq mir-a. Nawq-euq maeqnan caw tae-eu ngamaf khanqsaer huiq-eu, nawq-euq mqmaq maqbyav zarzir mirkhanq-anr nawq naeq-aer yajawr-eu yawduq baw-eu mirnae, ciqcurni naqnya ma. Sanqpaq ghofle-eu navmaqtser, aqyawf nan yawf daefgar tafler dzaeq-eu jan jeq jan kawv maqjav-a. gaq-eu daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghawr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghawr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghawr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghawr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghawr noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma.